Sisi iyo uli ima iyo viinga Ujita u atu ilo malu Ia alala Alleluia, Osana. Ujei fo atu ilo malu. Olo fale yona lotoa, malevi inga. O na faitoto amale pese ia leo tele toya ina olo ifo ilona nofo ali Angeluolo o fai pesenga ma vivi si io uli ma io vi inga Upjeta uta Atu ilo malu Ia alala Anga Haleluya Osana Ujei fo Atu ilo malu Toya ina olo o ifo ilona nofo ali angelu olo o fai pesenga ma vivi na una watu ole aila Ile baita fe fa apena ole loto ua momo o sisi io uli ima io uvienga O te tau atu ilo mamalu ia alala anga Alleluia Osana O te ifo Atu ilo mamalu. Fafteni tu waso mato umo ilo wolofu mala uanga lei. Fafta ifo fuanga mpolo kala me umo lei chaya moni lava watala maile langi le mamalu la ufio fali nei ya wauli le mana unga alue nga ulava au. Fama bato masio mato uto mai malanga atu ilunga. Hallelujah unga alule ea mulvani moni mota. Tai yatu le aola vea iyo lau fio sau le ala le mana o lo toto mat wala au fa manuia fo ile le e ka sia mai pero sepa ti peria nga le fo ilu mo penga sa fa ilangi fa manuia le ofisa au tu o lau fa nau haleluya anga le at fo ile uso fa tonu ia le ngata fo le au na lau fio mato mo was fa so manuia le nei va enga ole Awa uli ala I tali mafesili mato faso soai
ai vi ia oe lo mātou to mā. Ia fo ile vi inga ia te oe ona o Yesu. Amene ma amene. Ia momoli le fatalofa ma le faso. Hallelujah al tātou pol kalame. In le vaenga le auli ina ulima minuti te aile i tu lae se fulu ma le lua. Whaftail tātou pol kalame ai mainu e ma mao le ala. Praise God. Ia va telefo i ma ia i teimi e le whai tātou mafuta ia onai. Hallelujah ona ia ina i tuatua noa. Hallelujah le ma alofia e pia na mafuta i masi o mātou tu ma usu ia le fonu tanga whaifi au i Samonei. Ia ai whaaftai lau tatalo. Ia le anga le leo le atua. Hallelujah le pa ia le atua. Praise God. O te anga ia tu le ulia nafi au bai atua le ai masisi. Le ai amasi ia tu hapele se i malolo se ia ulia le aso. Ia le ua aulia malei aso. Ia whaatalofa tamatene o le vasenga o le ai mainu. Ia le li ia papa aise mea le leiva aise mea mata ngo fia au e te va ia le atia ia onga ole faya onga ia e va aise mea le lei ta ofi fo ise mea walaina le fa o tu le taimi ma le taimi lo mo mai ia lo fa ngo sio mata to ma o fo lo watu i America Samoa mo va senga ai mai no la ngata fo le uso onga ia le fa tonu o lo mole mai lo fa anga o sio tātou to ma lo le fa toa ia ma lo fo ile fa soa ia ma lo fo ile tātou. Hallelujah ia wala esese o sauni ele tua tātou te fa soa tau ina ia ile loto fo te ifo ile lei ma le mata ngofi ia tātou te fa fo ia tua ile atua le fa manu mo le fa ne tanga o lewa. Ia leo shea atu lato pokalame le tatou ele angelu tau ia po le sunga le whaatonu ia le tatou fisili mua tatou fisili mua tali le sa o po le sese o le to'olua o Mose o te pora o le to'olua o Mose o le teine ingoa ia te pora sa o pese o le to'olua o Mose o le teine ingo ia te pora sa o pese. Hallelujah. Ia sa o lo ngalo atu tala le tau ali lo watu le mana ia mai tau le walongo le lei mai tau o tahuhu ali ia o le hoa ta bilia fo i ta bilinga o le o le spring ia ina ia ile anga le o le atua ia maua e oese ia baba yo na i swinga i o taimi ia fa uta ai wa sui atu le taimi ai ma ia ile stangata ai fai fa le nei te fo wa vai wa sui ai va to wa lo o mai ele so ofu fa sau mai fai na lo miti afu ia ai umatu ape o le alu le pai paki lo wisu tu lo ia na to e valorsia o la awile va en o tatou polo kalame nei te foi wa e baba ya tu wa tau mai foi sina mafana ia fai fa le lei o to la ele la a o ia la upu a tama fainga ia o le tala al tatou polo kalame ina ia manuia. Hallelujah o le vaenga o le asovi ia le to fatalo watu tema ta lofa ile tintiti lea sister fa ola tane liu ta lofa ia te oil teini o le maota mi ia le li. Praise God. Leu tali mai ki se o le tatou fisili mua na wailunga o le to'alua o Mose o te pora sa o PSC ia fatalofa atu fo ile sunga ile tama o Mount Fao por sunga le fafia ngai nga ea e lunga maua lunga tu ai matilo atu ite neti lai tu i Mount Fao le tu isae talofa na lai fea ngai nga vi ia le li. Praise God.
Praise God, hallelujah. Lea ua whaso solo mai stato ainga tane mai te mai se. Tali mai foi ia nanai pe ia e se. Pe ia e se. Umiana alu pe ia e se. Ia e mau ai fo le fa loto lua le tali a. Hallelujah. Hallelujah. Tali mai te ma Sister Liu se ia ua tali tātou fesili, ua tali le fesili le whanau. Praise God. Sau sa o Aotearoa le tu ese mai le tae. Hallelujah, saulo i lalo o ele ingoa lea ia langa lea tu tonu mai ia ale. Telo ilo le lei atule. O tali tātou fesili ese o le teine ingoa ia se pora. Ia o le masiofo le ala tamalo o mose. Ele o le teine lea, hallelujah, ele o le teine o te pora, ia o te pora ese foi le tulanga o le teine tau teine lea o le whaamasino o le teine lea ia o le teine lea ua umatu. Hallelujah. Praise God. Ia lea tua. Praise God. O le fia iloa le ingoa le tina o se pora ele o te pora. Ea, whaftai Mike. O se pora o le to'olua sa o ale o mose. A o te pora o le whaamasino o Israel. Ia le ese foi le au le lei o ia te initi a se pora. Le tūma le anga a mitiana manu ia. Le ene whamaiei tangata o la pana a mata ina au mai teina matua a. Tele o le au wha ni i lalo i fo ia e langa pe o le teine a lea ese le whaimea leina li fo au mai mose ilon tina whape na. Ia, praise God. Ia, leo whape no fo i whare whae tau le taua a. So ea li te pora no fo i whare whae tau le taua. O leisia tātou fesili. Hallelujah. Praise God, praise God. O aile ingo le tinanga lue malosi. O aile ingo le tinanga lue malosi. A o ngā lue ma le tamaloa o Paulo. O aile ingo le tina lea. O kase ngā lue malosi o le mea alu iei Paulo e o atu ai malon to o lua. E ngā lue whaatasi. A o le mo mia se i mo mia le tina lea. O ai le ingoa o le fine lea. O le ngā luenga o le whaifale ie. Alleluia. Tine mai whare whae au le lei ia. Sa o le lei. O tali tonu e tine o le afu. Ia la e tauna e au le lei wa la e whaim koleni lunga le maunga. O ai le ingoa le whawhine lea e wha moe i ei Paulo i le whainga o le whale ie. Ia lea o Saul tali mua mai a tema o le tintiti o Pisila. Ma a kula ia lono winga le wha manato e i to lua teine ne i te watusi ai se fia sau e whaiso na whale ie. Ia ese le mana ia ai ai le ai le loa le teine le failo na poto aya a mata tu le tama o le tama e a mata ai mea le umalava tama o oe a mata ai le la o ai le ofisilingia le nei tai au o ai la le ngo le tama le te fai atu la le finga o fale ia le lo matua sole oka wow. Whaatutu unga o pine, to songa o le maia. Hallelujah, le whainga o poto o le whale ie. Le tau whinga ona i eise savili. Tasi le tātou tali wanga i mai o Pisila.
Haleluya. Tali mai ia tamalea mai ota huhu o pisila mai ota huhu. Oh. Sa o lahali. Ai o fine le o ngale fale inga le masani na ma ais apapato ai male angel tau le o vai le vo sau o pisila mai ana nai. Haleluya. A o se pisila foi. Ia ua tali ia le tato fisili o le tintiti lea mai ota huhu. O le fafine le leila na faikuka, le leila na falai apapato, ia e langolana ngā ruenga mua le na sa ili ili ai, o le tangata faifale ie. Ma neia lo walule, ma neia le siauto lua o foi a le leilo ua o onga e te alu e fai ngā ruenga, ai alu le tina pisi le whainga o le paka pisi. Ai alu le tina pisi le totonga o whai. Ai se alanga na o le lei Anthony. Prara tanu wasa, ta alofa lawa. Vi ia le. Vi ia le ato iyo e vai le mana ia. A alu le angalo walu. Ia ai le ilo e lo to lua kuka. Mafua ia te oi. Ele se ngā luenga ni whawhine o ngā luenga umape amata mea atul tama Hallelujah. Praise God. Tato waifo li tala fo ia lele ia ile nu o Israelu ina wo ese ma aikupito. Fo maile ole Hallelujah. Ole mamo e po a e tasi lo na tausanga. Amata le mamo e po a. E a ai no winga e a ai fia le mamo e po a fia tu le mamo e fine fa fia tu tama i mamo e a io e ia to ule me ole ulo vale va lo posima talofa mata ulia la me na ufa tu a mata me ata ne fa maile a ai to mamo e ia a ai mai si tangata lai o ai nga to laiti la tala noa i uso a tangata lai fai la to nga luenga mala fo i ai va ia tu tu le lo tu fa tasile ia sa tato fai fa mantunga ile a sa fai tato pol kalame ta mai ti ia o ka la to te ai le mamo ai e fa ma ite e ai e fa ma ite le tama le mamo e po malo mo wala tali on tato ufisili le wa mawa le tali on tato ufisili. Praise God, hallelujah. Ia ole fafine le opisila o se fafine esele mata alia esele fa moina a o iai fa tasi ma paulo le ngaruenga ia o a mai o e fa moina o e faifi au fa moina o e lo pule e fa moina o i me fai lo ainga e fa moina o i la wasenga ai maino e mamao le ala. Praise God, hallelujah. Fatalo fatu fo itama le mai motu isae ya brother tanu wasa tanu wasa family vi ia lele ole ia lele malo lo fa malu lo tu tato le ai mai. Praise God, ina wala istato po kalame talwa o fea le meo Samoa e tu wai le fanua le ta ua mata ni u fea ngai male ata o fea le meo Samoa e tu wai hallelujah le fanua le ta ua o mata ni u fea ngai male ata ia mai la utali tato to e atu anga ia Samoa si o tato watu no. Hallelujah. Ole. Tali mai jema.
sapali. Tali mai Mike, angelu tau sapapali. Mataniu fea ngai maleata. Oh, ia whaftai leo mai ta watu. Ia lea foi wa. Fatalo watu lea wauna lea tua. Fatalo watu lea wauna lea tua soifua amitua na isenga le moe. Fatalo watu lo uso vi ia lea li. Maua mai nei vaenga o lea wauli. Ia whaftai tele lea tua tai mai lo soifua. Ele ngati whalua wai atu ua. O wai atu le stamina na lua tau mafa mai whale ainga epo o lua maota. Ia vi ia le foi me lua taringa asua. Ia male teinge uti lopo lo. Ia vi ia le li pia foi fal tua lea. Fa manu ia tu le tua ia o lua manga nuenga vi ia le li. Le utali mai tangata le o sapali ina nai. Tali mai Mike o sapapali i fea na tu lau fea te whalongo i le upulea. Matani u fea ngai maleata. O fea le meo Samoa e te whalongo iai i lea whaupunga matani u fea ngai maleata. Whatalo watu ilo uso mai maleponi ta lofa Brother Gray, ta lofa lava. Lea watali mai tamo le pale ona, tali mai tamo le pale ona, mai tutuwila Amerika Samoa. Hallelujah. O sapapali. Ta lofa oli tipo Potoi, aleluia, ta lofa, angai mai, potongi, vi ia lele angalele yatu le atua, aleluia, praise God. Vi ia lele faftai malo, ia lofa atu fo iate, oe male ainga, vi ia lele o le ua tali le tato fesili, aleluia. Pale tua au malosi, aleluia. No fa ta lofa ta utai no fa vi ileli praise God angale ya tu le tu fa ta lofa tu sio tato ainga ile nei taiao a o anga mai ile tato por klame tama mai America Seattle ma America vi ileli angale ya tu le tu watali tato vesili ole memo mua le na sunu ia ile tala le lei ale tu ai lo watu no o Samoa. O le fio angao o le ainga Samalia toa mausoni i ale na falupe mai e le tatou tua fine au mai inunga e se le mana i o se tua fine ai poto e se le mana i o se tua fine ai e o ta moe ta te iane pesata i o e whaftai lea ua maua le tali hallelujah ia mango maluasi ufanua hallelujah ia le maise le toto o sa foto la fai vi ia le li wa maua la le sapalasi ai le ua itala le lei Samoa o le tala le lei o inai le ainga Samali toa mausoli ia ngata fo ile tau siva tele ai mango maluasi ufanua faftai tele vi ia le li o ai le teine tali mai le sa o po le se teine le iwa ai le to'alua ai tu ilunga alu le ai ia se popole le tali tonu o le tangata i le loto fuati aifo ina ua wa ai le au na tu ilunga le teine alu o le teine o rasela sa o pe se tali le sa o po le se tu ilunga le teine sa bali loa se i whaafei loa i lana mana mea ele iwa ai el teine ilana mana mea ai tu ilunga le teine sambali o ai le teine lea praise God e feo lolo al ato pona ali el het keo leo tali mai el teine le het keo se tali le sa o po le se tali mai tema teine o manukau hallelujah se tali mai le tamalea mai sanapu le matulua matama potini se
tali mai le tama hallelujah o Mount Fao ia vi ia le li po le tu mai isi sifo le atu whangaloa sa o le lei hallelujah ese se o tema oi hallelujah tali mai ia le tama o Anthony o Rebecca tali mai ia le tama titi lea mai satu paitea Brother Gray ia ma se vaenga o le tanifa o le vao se isa le aula o ia ea o le tatou tali mai le sa o polese Anthony Tanumasa se ua tali la tatou fesili ia ele o rasela le ntu lunga le ina au na mai asta mau ia rasela o lo le po fa mai lo le si me va penga kape moli hallelujah oi o le tangata le ana na tfai matu lon tuangane fatula pana peka o le astala le atato bala e te alu fo mai Rebecca aua to e fa lave o mai si teine o Rebecca na tuli e ti afau si osi a laua maua laua maua ele tamale mai ele tamale o ti afau le teine na ia le se le teine o le ngata i vai tau taino fava se le teine na ngata i vai oi ia faaftai i lausunga le artama e maunga i le maunga o fao ia lea wato e tali mai tama lea mai fao e se lo teine lea o le teine sa o le o tato iai sa o le tato tali o Rebecca o le tua fine le o la pana le na lo te ele au na Abramo na ma ai teine le tele maleano noa i o mea wa vatu el tangata wana i lo fo ilale a inga le fatali mai ele la ititi le a inga le fatali mai fa pena o e mara tato ta penanga ile langi male ola e fa wa fa ilo atu ele nganga pa ile lale le yo ke riso Yesu lo tato wali i malo tato faola fa ali mai ate u fa ali atu iate oe fa manatu mai ate i tato lo na toto pa ia na tato ule leia i malo tato ta mai fa wa hallelujah na osia ile fianga inga tongi ola ia tato wanga sala ile toto ke riso walava le te sila fiai ma owiloa o ele ai lava setasi o ia o le ali i male faola i lo wolanga ali o teine ngata i vai aso solo martine palauli seli me ke foi po inga foi a kala ngi ka ngaka son se tauana fa sala tangata le mala aule leo e vatu tamale ave local farfailele hallelujah e fa benei le lata usanga o fa nau sautama o ai le na fa il tala le e fa benei le lata usanga o e fa nau setama o ai le na fa ai o ai le na fa ai le angel na fai ele upule fa benei le lata usanga praise God ia leo fa mai ia no fa va e mau el tama sale aula i ele fa tai praise e fa benei le tausanga le la o fa nau mai o se tama o ai na aluanga ia le fa pe mai tama le angelu tau o le fine si umu ali
ia na ole milia ole leo na tui fafo leo fa mole chema nai fafo leo fa fine sunema oi hallelujah, praise God. Fa tai fine sunema maya nai maya tanuwasa family Sarah leo to Esau tamale ona nai tamale mai maleponi Sarai mai falelatai hia ole mai sa salela mai sa sala I sefulu samita talofa lava tali mai fara fanga mara Sarah faftai moltali vi ele praise God lea ua Sarai lea val tamaloa mai sale aula ia tautai no fa amale tali na Sarah lea val tamalo mai sale aula ia ele ai ase mera lai fuan fa pisa fuan me mai fa pe mai ma fa mai fuan le so tari kopi le o tari kopi ele ai ele te fa se atu pe fa mai stanga to tari kopi wa alu le ma fa ma alu le te mi sa tai lunga le tali asi fai fe au ale fo wa se o ai wa ina pisa tamaiti ia sole le no fo le ilunga no fo tangata la na kesi ale fo oso fangamana o Sarah ia leo fa pe mai na nai ole teine nga tai vai ua tali tatou fesili ia leli sa o tali lea na tali mai ai foi ia haleluya tali mo mai afo ia na nai mana ia na tali mo na sa o tali ya Sarah fa pe nei tau sanga le wa fa nau fa pe na fo fine sunema haleluya ia fa mau sautama fa penel tau sanga le wa fa na we fa pena fo isa masoni tina o sa masoni na fai fo ia fa pene esel mana ia po le ale le ai o se tama po le ale le va ia to o leva na engalue ai le ai se fa na sa unia ele atua sisila le atua I lo loto sa sila le atua I o tato loto ia etal tonu ma e fa atua o lo atua e ngalue mai le ai o se mea e fatino ai le ai o mea e fetala I mai le atua le ai ma se mea aia e saule taunu unga e matautia mai le atua e whanau le tama na te tu imo momo le ulo le ngata o ele ngata o satani o aina tu ia le ulu ia o Yesu Keriso e moni ma whamau tautala mai haleluya ile fato tua haleluya se ia o ina fatino mai haleluya ba benga ma le matautia o le tua tato sile so ai haleluya praise God hallelujah thank you Lord talofa tali le sa o polise tali le sa o polese o Ioane le uso o Jacopo na tipilo na ulu haleluya na tipilo na ulu ona olona mori mau ya Yesu o Ioane le uso Jacopo na tipilo na ulu sa fale pui tipi le ulu ona o lana tala inga winga ia Yesu Keriso. O Ioane ne uso Jacopo po le atali o septaio le ana tipi lo na ulu ila na moli mau ia Yesu. Ia. Oi galo fai si o katua fine ia le baba ayo le au fa sala veil na ia e baba ele foi po ia se
se ia tai mi tatu te na una to ele lo foi po se manuia mo oi male ainga ai mainu e mamao le ala praise God o Ioane le atali o septaia po le uso ia ko polena tipilo na uru le fare poi poi ile maui a Yesu le ana fai hallelujah le ana fai mai el teine o te mana o le ulu o te mana o le ulu o Ioane le atali o septaia o le tanoa sa o PCC mai sa le fulu samita maletali sese fangamana sese tautai no va sese nanai fiangainga sese hallelujah se e mai tama lea mai le pale ona America Samoa sese Anthony Tanumasa mai le pale ona e sese hallelujah praise God watali tato ufsili uatali tato ufsili o Ioane na tipilo na ulu ila na mau ile ali na tipilo na ulu ile mau aele o Ioane le atali o septaio ele o Ioane le uso Jacopo o Ioane le papatiso ma lor tali o le tali SC hallelujah faftai moltali faftai fo le wa mata watu amata na ngai bel au fai supo ai wa levan tau sa ili ni meta fai el nei supo ia malo hallelujah oina uma Yeroboamo so oina uma le tupu le o Yeroboamo so mai Yeroboamo I tupu Israel Talawatu il teine arise and shine samos sifo sami malo le soifua hallelujah waile na uma Yeroboamo aiso so o mai fai matupu ia malesupo sango na wanga mai ia faftai o tawa ia to le supo le tate fia ia tate fia te le fuala au le sango tate ai te ai lo tanunu te ai fo i lo tamai suka o le suka e makwaka lepe lalo le tamalea pualone talo fala usa wana talo fala toi ina o male poni ai maino e mamao le ala ia manu via le tau I Samoa nei o iei le anga le leo le atua malo fai ta talo hallelujah o ai na uma loa Yeroboamo so o mai loa male tupu na sui el tupu Israelu ia lea ua tali mua le wanga mai le angelu tau ia po le tama o le vaingalu mai le pa o na tapu o lo ta oto le tau I Samoa nei il teimi nei lei se malosi o le la lei foi se savili malosi a lei se matangi malosi a le tatia le leina I savili o a unga ia o le tau o lo iai o lo va ile fengau ngawia ai fo o ngalu fati uma mangalu fati loloa mangalu au itotonu o le taulanga ia pia pe avaiatu ine ia matou hallelujah ka lepe sa ole lei teine lea mai miro moa ka lepe ale suka le supo ka mu na tamu fai tama la asami na o saule supo pa a maukeni tali mai foi fangamana male tali hallelujah ona tapu na uma na tupu ia Yeroboamo
so o mai ma le tamaloa o nā tapu lua tātou tali. Haleluia, taksu oka lele o sau. Te to inga pato le pato to loa. Wailanga e tele to inga pato sa ai vai o New Zealand e la laka uma. O le pato sa oa ia marakama le o koloa. Ia malesi to inga pato na peise. Io e wole loa e ta o le pato le. Ni ia leli. Lua tato tali anga mai o na tapu. Uma loa. Ropo iero po amo. Walu ese iero po amo. Haleluia woti. Tele tangata fase se le nei tupu. Ai so o mai le tangata. Walua tato tali. Praise God. Talofa tu vira, tu luono, talofa. Talofa lava vi aleli. Hallelujah. Uma tu loa iero poamo, ai so o mai male tangata, o ai le na so o le no fali, o le no fa inga tamaloa o iero poamo. Lua tupu na wawae le malo Israelu o reo poamo mai iero poamo. O reo poamo le atali o Solomona a o reo iero poamo ia o le atali o le au na Solomona. Lea na sola ai kupito o toi foi mai ina woti Solomona sauloa fai matupu. Haleluia o Israelu wawae ilo le malo. Ese ai le malo yuta. Haleluia ese ai le malo foi. Praise God. O Israel. Ia na tafitafea mai alea ma fitautaua i mai lu tatou wa ai te watupu mai le Palestina. Ile ai se me ta o se Palestina ile aina tuku ele atua ilona nu e ungoa. Palestina o le mea na whapipi i mai. Hallelujah e malo au whaatasi malato whapipi i mai le ingoa Palestina. O mai ai tangata na felanu wa isolo. Ila to la lia wala to o mai tele le whanununu ai aisia o tupu ai le mea. Ona ole le whalongo laba o Israelu ile atua. Mai le atua o ila to e totoe a tupu mai e fai ila to ma mea matuitui. E fai ila to ma mai lei. Oka sole. Mama ta sele ya te auto, faleanga auto pe ato le falongo. Hallelujah. Tu ta stato talianga mai lunga, o ai le tupu na uma iero poamo so o mai male tupu lea. Ai mai no e mamao le ala. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Beautiful Savai. Talofa le ngai mesio tatou ainga. Ia wala tatou tali ia avel tatou langa le fia fa umatu tatou tau le o tali mai Anthony. Io le tali muli le ana tapu usa o le tali o na tapu o le atali i o Yeroboamo na sui i lona tama o Yeroboamo na tapu o ia o se tupu fo ina leanga lona o langa leanga le mea na pai mai ai le o langa o le tama lea o mai fo ila na taita inga ya Israelu ua faa te tele ina le leanga o na tapu ina e taita ile ainga ma e taita e se ngaluenga ia wana i fai oe matangata haleluia fa bebesi
Haleluia. O soat mar tātou fisilia o tātou iai pea. Whāsu mar whamenu te ai le itu nā ese fulu malelua. To es fumale ono menu te tā le itu nā e tasi. Haleluia. Praise God. Praise it. Tali le sa o po le se. Tali mai le sa o po le se. Haleluia. O le winga o le ingoa o petele ema. O le falepovi. O le winga o le ingoa o petele ema. O le falepovi. Sa o PCC. O le winga o le ingoa o petele ema. O le falepovi. Lea na whana wa Yesu. Whanau Yesu. Hallelujah. I le falepovi. O le winga nao le ingoa o petele ema sa o pese lea ua tali mai si o tata uso lea ele angelu tau tama punefu tama na matangi mai sae se pi mai ai male au na to ina mai tono o male poni bua launi se le winga o le ingoa o petele ema o le falepovi na whana wai Yesu. Ole fale povi. Aleluia. Lua tātou tali. Nanai. Se. Ai maino e mamao le ala. E mole atu whamalo. Mole matfoile. Al loto whaftai. Haleluia, ia ono mea umasa. Fia ngai el nei yaso man le tai au, ai misel nei va yaso le to e. O sa vale atu le umma va yaso tali mai fanga. Mana sao. Haleluia, le winga le ngo petele ema. O le fale povi. Sa o PCC. Tali mai tama mai malponi ia tama lea le faila unga malponi Brother Gray se foi ia tasi lua tolu fa lima ia ua tali tato ofisili SC o le tali SC Hallelujah. Ia le winga o le toe na tawa toa le tato ofisile ala le winga o le ingoa o petele ema. Le winga o le ingoa o petele ema. Yo, sawia. Ai mainu. E mama o le ala. Fata alo watu e tamama tina matutua o ila to foio e o fa polo kalame mai tonu fale mai matono ainga ta alofa le au fa mai o le fale povi e tu i sale aula. Haleluia. Lo fia i lope tu i lungo le lava pe tu i lungo le one. Haleluia. Leo tali mai ia tali na tama punefu. To e tali mai tama punefu o le winga o le fale falawa. O le fale falawa. Pualauni. Ia ia le atua la se imae atu ia na siakia kulelo tato message so mola ngai tate le loa ta ita le simena tupu le pokala me nafi sa wala au atu le angelu ta umalie wa leva na tanofo mai ta pena la ta ai mainu ale nei wa fai atu wa ule loa kwankanga ai saulo wa fine fai mai se fa fonga mai ya fai mai lo wa fine fiu ola ele operate le mea o la pele ila lole o ia fa kuia o ia ngai lo o mea con kelo ke anga o pe mai ai wale price lo no binga la wa ele me ele lo atu ai ia ke le lo la ia o sole le wa tali mai o le fale falawa
Haleluya, ia le fo tali mai ia polongi. Haleluya, ole fale falawa. Woo! Ia ali. Petele ema. Le o tali mai tali lua tolu tato tali wanga mai fale falawa. Ia le li. Haleluya, haleluya, ia. Ia le atua. Ivi sio fanga talofa. Evi sio fanga talofa le angai mai. Ia famunu atu le atua. Ile angai mai o tatou. Ainga tatou polo kalame ile aso ma le aso ile tarso malua. Ai mainu e mamao le ala. I seisi o na wha upunga o tali mafesili. Ia e wha malosi lau so i fua malo uolanga. O le fale falawa mai satu paitea. O wa le loa lau ka lafu. Tasi a tangata o te iloa e onga le fale falawa le o ka lafu. O le toi ina o ka lafu e onga le fale falawa lea. Na e alu lo i taile le fale sama mona e alu anga i taile i sat paitea le alu anga i tai. Ai tuma il pito iuta le ninale manga fa e tuma ele fale o ta lafu. Sa ola lewa iloa. Le fale falawa i sat paitea. Na o ta lafu lama yeilo na fale falawa. Whaftai. Praise God. Yeah. Tema le alme la family mai yai. Paule mea tatou whaftai. Wa maua tatou tali. To e tasi ala tatou tali le whaatali. O le a. To e ta watu le fisili. O le a le winga o le ingo petele ema. Hei a woi. Hako le whare whalawa le sak paikea a le maangaia. E la iki a whalawa e le kekele a. Penta mai whalawa koro peni ta ilima sene yaso la. Ia. Ata tango whapata e whaira le tapata e la talima matua. Io e whapata ia. Santo baitea. Ua tali le tatou fesili. Haleluya. Fale falawa le lei. Ia. Haleluya. Ole fale falawa. Hallelujah. Ole atua. Fale mea ai ole atua. God's bakery. Hallelujah. The only God's bakery in the world is in Bethlehem in Israel. Le fale falawa tau ngata i le lalo langi. Hallelujah. Le fale. Hallelujah. Ia le fale falawa. Oh, le sa tele rapi sa taua. Ia. Le kamale le peye pa uma i lole enga le sau ilunga i sa kaua. La ku ile vai a ku mai fa o ka sole fa tu ali e lo al tangata le o pualongi ali ia sa ole fale falawa o sa tele rapi hallelujah mai sa taua papa sa taua vi ia le tu matali tanto usili mataulia o ia sa wele areto hallelujah o Yesu Keriso o ia ole areto leola. Au se ai mainu ilo tino. Hallelujah. Inu ilo toto ma ai ilo tino. O ya te ia leola. Praise God. O ile fale bea ai. O ile fale falawa. Ile lalo langi atoa paua leole bea te ai ile fale falawa leola. O ia ole areto leola. Hallelujah. Mta upue onu fa upue tosu malima tusia Yohane. Yohane mta upue onu fa upue tosu malima na ia ile upu fa apea. Wa unei ole areto leola. Vi ia le i whaftai. A e fia tau mafa i se whalao le lei. Sa ili ane. Sa ili atu. Sa ili ifo. Hallelujah. I le whalawa. Mai totonu. Hallelujah. O petele ema. O petele ema i utaia. Vi ia le li. O ia o Keriso Yesu. O le whalawa le lei mo. O e moa umai tātou. Praise God. Ia o te lor tatou to efsili lela anga yatu. Hallelujah. O aile ingo le tinale na ngumulo na to alua. Na alu e tapua i na alu le falesae pese mavivi ai latu foi mai wa ngungule ngutu.
awane e alu ngungu ya e alu malo loto vivi ile atua faonga olo le fai bai pese ave ulima ave ubae ave lo leo ioe ya fesa wele sa mutu waile ngol fa fini le na alu lona tolua ai foi mai haleluya na alu le lotu ai foi mai talo fae wangu ngusi mea Mamria le tua ya te oe ya ile ngala le pa ile tua leo ta le ua se mai ia mai preta se mai fo il tamalea haleluya mai le vai ngalu Elisabeta Bualoni le to ina haleluya le wallaby male kangaroo haleluya Elisabeta Jema Elisabeta tene mai manukau Elisabeta haleluya moliatu le nganga faftai faitalo le ngata foilea io tato sai ile mo me tato ai esenta ua ye fi aulo loto ile na tato ilo Elisabeta ile na tato ilo haleluya praise God oi o Rebecca po yoka peta po ai lava ale ta ua o tato ilo ale le le fi au mo moli mai ale atua awa haleluya o tato wanganga ina i o tato nofo tapena ma nofo sauni Jema Elisabeta Waloni Elisabeta haleluya Faftai mole por kalamel aingole atua ia tiafau Elisabeta mai o tahuhu ua tali la tato ufisili ia o le tato ufisili na le tato ufisili muli fo ilea le utale mai ai le angelu tau mai ex o Elisabeta oe sole e te oti ai lima o Saras o Sara Sea ele mea ua e whapena ai o te alu ai o e lava na e whai mai o te alu ai ai se ala o to e whape ai ua tali le tātou fesili aleluia i o le tina ia Elisabeta lea na alu lona tolu o Sakaria le malu ia sa e whatantali fo ile no ui fafo e sau Sakaria ia uale mafaina tautala ia e whaftai nei vaenga le aso e mole atua ile ngang whaftai le ainga o le whato atua le autali fisini whaamanuia le atua awane ngalo ia te oe ia ilo lo wala awina alo fitau ilo mase awane ke ngungu se me fai atua ile atua awa ete ngungu awa ete no fua i se me wa whailoa mai e tauna tau atu tauane tau ifo ina ia ile orla ile e kalesia haleluya ele ngata ile me oe matangata ite labea ilo mainga aile polonga faftai ona o Yesu amen amen to God be the glory forever and ever amen anga ya tutato polo kalame ise taimi ole haleluya ole te alfa pole lima anga ya tualtato polo kalame ole taulanga afi ona o Yesu amen